Ahora vamos a hacer slime. Slime de slime. O moco, o moco como- de gorila, o- como lo llamen. Para esto necesitaremos Dry o un detergente para ropa, Líquido cola fría o cola blanca. y 3 colorantes. Bueno, en este caso Pero Sofi, solo hay que elegir un color. Partiremos por echar la cola fría en el pote. Sofi, ¿quieres más puré? Echaremos, Poquito más. depende de la cantidad que ustedes quieran. Sí. Si quieren poco, echan poca cola fría y si quieren harto, echan... Bueno, yo les muestro ahí todo lo que he echado. Tiene que tapar todo el círculo y un poquito más. Ahora echaremos el Detergente. detergente líquido. Cola fría. Fuera. Debemos echarle poca cantidad, ya que si no se puede hacer muy aguado. Poca. Muy poca. No, no tan poca. En este caso el dry viene con una tapita y lo echaremos un cuarto. Un cuarto de la tapita. Y si se necesita, le echaremos más después. Ahora Ahora debemos usar una cuchara que está allá. Bueno, mientras siempre hay que tener la cola fría tapada. Una cuchara y revolveremos. Les debe quedar como leche cortada, entonces necesitamos más detergente. Le echaremos un poquito más. otro cuarto. Otro cuarto. Le vamos a echar la mitad de la tapita o échenle... Al principio échale la mitad de la tapa de dry o Si no una tienen, cuchara grande. si no tienen tapa de algo, pues Con una cuchara. Aún nos falta. No nos falta porque aún no se queda cortado. entonces vamos a echar un poquito más. Si no tienen tapa, pueden usar otra cosa. Una cuchara y miden 2 cucharadas de café 2 cucharadas de esta. o una cucharada entera de sopa. Sí, Aún no se corta. no tanto. Nos falta un Por poco. ahora está quedando así Está quedando pegoteado. y espeso. Echaremos otro poco. Tenemos que medir cuánto necesitamos. Esperar, ahora está quedando más. Así tiene que quedar más o menos. Un poco más. Debemos medir que se quede cortado. O muy espeso y que todo se pueda juntar. Y ahora nos quedó un poco aguado, pero quedó pegoteado. y también un poquito de... Y si les queda muy aguado hay que echarle más cola fría para regular. Después de revolverlo, Cola fría, mi ayudante. después de mezclar la cola fría, hay que poner alguno de estos 3 colorantes, puede ser el color que más te guste. Puedes encontrar en los grandes supermercados. O también puedes Porque el mezclar. También puedes mezclar los colores. Bueno, esto se compra en el supermercado y siempre van a venir los colores primarios. Entonces vas a poder mezclar cualquier cosa. el mejor color es hacer amarillo con azul para que quede verde.
está quedando aún un poco más líquido, pero es cosa de echarle un poquito más. No, está quedando... Se me cayó, pero... No la junto también. Bueno, y haciendo este procedimiento, le echaremos azul, 3 gotas de azul y 3 gotas. 3 gotas de amarillo. Ok. En el caso de que ustedes quieran otros colores. Bueno, ahí se mezcla. Oh, verde. Nos está quedando así. Y después de hacer este procedimiento, nos quedará así. Algo como así. Algo como esto. Como ven, este es de color verde. Y lo podemos tocar con las manos. Que parece moco de verdad. Ojo. Y puedes jugar toda la tarde. Si no tienes amigos, no es broma. Si estás aburrido o algo así, Solo necesitamos preparar nuestro slime. Gracias. adiós.